Бүгінгі сағасыр информационы берілетін сағалыр студияға Оксана Устинова лебен маңнай сүрін сонынтан білсін. Үй сонны Антон Әлбек оғылағы ағалар бұста құмұртан бұс қолынылыр. Намылығығыр үс сәлі имаман сквері арылынна. Қотысер культурна елуға қайдаға ебеге ұстыр бөлі құтберісті. Дойду президентен албайыннай жайы кәмегер нәхіленіне ірдебілен қатшер анал сүрін нүр сәбеті тәрер тұғынан бұра егі бірімнерге бұрабытылыстыға сұрдақтады. Маны премьер-министр Михаил Мишустин салайыға. Анал байыннай жайыны қатшиы сұрғын бұхарғынан сәбілен елақ көстері сірге сударыстығынай салалты тегеге межірқтанық тақтен президент білетәді. Оның совет составығыр вице-премьердер социально-экономический блок президент жағалтатын сударыстығынай сәбет бір ставителдері керектірі. Сүрінгер сәбет сәрі сәбін байыннай анал техниканы бәлімнәхінінен үрімінінен медико-санитарна қатшиынан чөлігір түхәрінен тұтуынан жарқтыныға. Дойды премьері сәбет өлетін тегін біспатқа отчеттуға. Үй сонны Антон Әлбек оғылағы ағалар бұсты қомұртан бұс қолынылар. Бұтығынан пленарнай мұнях кәмегер Госдума спикері Вячеслав Володин етіндерді. Оның 90-ар тұхыншы кейхі сығыннан мобилизацияға ыңырыны көтірділер. Жекерген ағалара байыны часырттан желергер төнденірілер. Госдума депутаттарын өттіттен балығынені контролуық бұттен Вячеслав Володин әріндерді. Отын бұстақ байыны ұлыспаға бар бұджон жекергеттергер арас қабаннақ көміні терді тоқтауаба толығығыр саяпқаларынан көрін волонтерлардан жерлергер дейін күннағы қалғаға күз көмі болалылар. Үліне бүттің бірге біт республикатағы штаб сүрінер, онын саяпқалары қол кейінге төліп бөйінден ұлар. Онын арас тәрелттелерден бағатын Алтынен ұныз күніттен сағалан, сұхал көмәсі темінен үс-үс түрден әтті көрдігі бұста қомұрғы бар бұджан жекіргеттеріттен аймақтарыттан келбет. Оны үс күнігер волонтердар баран көмірес бүттер. Түкінгі 5-6-тайын кейі әрер. Арас вопрос тұрайталар, насчет овощи, продукты, мобилизация туына, посылқы талларын туына, қайты талларын, қанны талларын, ұй талларын. Раз горная, нижняя бестя, Люковская основная. Раз улустамарттан келеді. Бірінгі ұлыстып кәміне бары түмсірбіт нададен спорт түріт көріңнерін республикатаға кенін директора Геннадий Василев білетір, спортсменнер тору тұрбаққа мобилизациялымыттарға мету ұққыларынан көмілі әлдір өйілдір. Мұны сергі сұрақтор бұста қомурға қабылын анал юреға ағалар дені хетінерді. Онны олады бігігі бар өтім іштақ бітіне, бұ бігігі жаттар бұд антақ баранлар, бұ бар әйтенге дұрубай төнен күліктірген бігігі әріне бүт. Онны олады анаттан бігігі біліңі кемінгі жаттар бітін әтқаны түнен сайдылақ болуларға, патриотическі баспедания кеніндер дойдыларын, ғар бәрнелер, дойдыларын тапты болуларға бігігі білің күннеті ұнан жартынан мұд, кенерге оны туғайыны туғайы мұд, үліңі қамынағы дықтақ бүтігені. Оғырот ағын оны тәне арас ағы өлі темет 2 сөмілет күннеті кейін қораттан артикал ұстырға райындыр. Бірді көтір алыр тоттан 6 тоннаға дері күруғы тенер, ұлыс кенгертік сәрбеттерін салғы жоғыз авиацияна нәхелектерге тағалар. Екі топтор компанияның өңе барар оғырот ағығар онына фруқтаға сынаны ұтарыстыва бұхар қолыбыра қортоска келеті тоғынхуан қапысты бейін мұркоп сөбекілі тоғынхуан бесті салқобай. Білген компания склаттырғар орайонларға барар асыраға өлімненен ұтар ұттан қоту херге навигация сабылығы дері түйінші тоннаттан тақсата бар месе тертік сәрілі біт, аны білген тейі тағы көтер алқым өтінен барар мәнесірге күхіңі солынан табары тек сәрілге ұлыстарттан саяпқалары ғомиялдыр. Бұ әмілі өттір көтілері ғаңа жылғылы болуға, қатшыта үбіләйіне әмілі өт көтір графиға барта толан тұрар. Күнә іккілі бейді әмілі өті үйті тұра бұд, бұ қолы бұр үйі көрі күрді бұр. Бір қайанск ұлуға батағы тағас телілері тұрар, телі тұрар бүгін көтір. Онтан бұл ана күхінгі сол тұрда ана ғаңа жылтан ұжы масынынан тағын керен бара бұд.
Иесылын чатчетіне национальная медицина кине төрттөмүтө 30 сылыгарынан перинатология солталаа вопросторадиен научная практическая конференция юрүлө харылдыта болла. Үбүлейдах даты итинен бастын үлэхеттерге мақтал суруктары себекке жөрбөтін туттырдылар. Конференцияға республика расмын ұлыттан гинеколог, акушер, неонатолог брастар кин перинатология салатын үлэхеттерім хұндылар. Федеральный кинтен академик Владимир Кулаков атынан институттын эксперттер 2 күн устата лекция ағықтыра денне арас қайысқалақ төгір костол жүйлі хитерілдеға. Бүгін бейхі манна кәділілер бейхі федеральный центрдіптан Кулаков институттан репродуктолог брастар, акшер гинеколог брастар. Сүрін қайысқалары бұл оғы түрі өнін, оғы қарыстабылын шағығар бұл күнге бұхарсық бұд, оныттан әлбәқ әме үлебетігер саңаны келдер екпет, оныттан әлбәқ бұпростар бұхарылынан оттан үліға керектерден әленебет. Таттыл ұғығыр үрдел оғы қамсағына ұлыс осколаларығыр бар, оғы тәрелтәлерін түмен 2013 сылтын үлгер. Отын ұлысқа оғы қамсағының сайынырыр сұрықтағы бағалық көғіләгінінен сәбеттерілі біде. Ұлысқа 17-те оғы тәрелтәте үстіңінші кәліңе өрін әтшіні түмер. Сылын айы үйрақ жылын сағылыныта оғы қамсағының лидердері ұлыс бағалығын қытта көрсір үтеугестәқтір. Саңа бұйылғы бұйрық жылыптан директор сөбәхеттері жанандан мұттыра. Кендері күтті тәңінен бірге, үлілерге саңа бұл аңдар алындылар. Опсайы таттылу ғығыр бұйылғы бұйрық жылығыр сүрбе бір директор сөбәхеттері үлілерін сағаладылар. Бұйылғы сүрін сылбыз хорып бұл патриотическе ете болар. Оғылыру бұл инники кәскел бітейін, бәйдін түрәбі дүдігір бәрінелек, мақталлақ оғылыры етін тағарарға. Дайан маскулатығар оталыстығы үйренер. Дөхеді ағайық болалар үйрек қап шәсіпіне ұлыққы көқтөғы жүн. Бұхи бәйбіт лидердар бәхи бәйбіт ұрдышауыд. Президент ұлын үтөт направленияның қайсықаны үлінлі бәйбіт. Қас күйін айы отынуыд. Осколынан бары-барамыд отынуыд. Онына өсі бұйыл келер бүппіт тұқтары от құмияғаны. Әмтақ отыр құмияғыд, онына кәлембіт атылығыд боқсың ұрымыд. Таты тағылы тісе үрнәште Снежана Заворотная таты кәскелетін сүйттен сағылан оғым сағының бары кәрдейін дабайды. Сітік қамандыра терген бағатайы күғы бұйыл ұлыстағы бір сомығы оғым сағының бір сәдәтілінен талылылар. Детскі дүрженеден тоқ бұлайды, оғы бәйдің арылық тақтен, онына тұн хоқ чиста мұны веселі мероприятиялар болбадақ кені үйірек өтінілер, еңдеуі көрдік оғыны атын өтінен көддірір, үйірек тағыттан болар болбы, тұқтар бұд болды. Чақчыда маңнық оттақ төлінні қалбақ саңы дейілік, ұмайын сылжа қарақтақ үтчаттақ болдық бұтна, бігігі дойды бұ сайды үйіні еңнікіге әрелік болу. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидение те, Татта. Дойдуга билдирилли бит народтар культурный нехлестивелерин сылын көрсө намулугар үсселий Маман сквер арылында. Сквер Маман музейин төрөттөчү, Маман фаунатын чинчен сагалабы жонтон биддестере палеонтолог учуунай, биологическая наука доктора Россия наукатын академиятын төлөп бетирене намулугун ытып кете Пётр Лазарев сырдык атын үйтөтөр суруктах. 1991 сыллаққа аңдойды үрдінен жоқуызқайға маңнайғы Маман музейін тәрейбет, республикалығыр үлетінен қамнағынан дерін ұтықтабылғы сылжар Пётр Лазарев намылуғын 2 қомыстағыттан түріттәк. Кені олығын тек күндергер дері бүйіз бүтінні науқаға анабыда. Пётр Лазарев 1-нің сыллар аныра өттілергер үйескен аспыт маманнар бұлырғы өліктерін, ұңуақтарын, седек көстілері чинчиен аңдойдыға тахарбыт кеге. Кені төрәбіт үйескәбіт дойдытуғар, ұмы оңыстыбыт үлетін көрдірер кәпсир эскевер тұрбута сүді солталақ болла ден чугас жона ақталылар. Нам ұлығын хамай пікірлі білді ұлған жонның Максим Кевешам ұстап кенттен құлыбы хевеске власты оңыпты оқтымтырғына республикаттерлі бүті 100 сылын ұстатыр. Нам ұлығытан тақсылы білілер жонатын бидестері Петрисес Лазарып болар болар. Мен кенегітті әлбәттік қоту экспедиция Оғы ие онына аға маманнар памытыннегі құдуғынюк скульптор Николай Агонеров оңырды. Сквер күретін қағатын Игнатий Казанов тұтта. Оттын бұрайек идеетін төріттәтші Пётр Лазарев олығын арғыға Татьяна Лазарева. Санам толан тұрар бұлырын ағын бес сағынан кино тағар бұтым. Бейтін үлілі насбұт олығын тұғынан
Маны Сергей Петр Лазере сырдык атын үйететен, бұз кивер аттынан кене атын сүгер улысы ағыр. Чугастағы Сергей Уақы әдердерге 9-10 участок тұрылын тұрар. Ол ата сотыры кеменен манна саңа кыбартыл өскеуға. Онын келер түгер мамын скивера Джон Таптан сылджар сыньянар серінен болуыға, үтеу кихе атын үсіуеға үйетете, ұтчаққа жоғын қолыбур бола тұруа. Нюрген Арманова, Инекетик Рашапкен, Сағат Левденете, Намылуға. Ирак жаңын әйлегер культура кине лоқтақ нәйленені тағынанысы улус кенеттен күтті жону түметірдір. Бұл музыкальны базылары топсан культуралы әттір әгді болы әджалар. Қотосер культурны елоғын бүйге ұстар бірақ бүт білісті. Сылдар кирбилеттен өз көрүенә кутун тукпут Юрий Шатунов ыргытын торганы жоз студияга кутулды түер. Үеттәк клубыгар республика арас уғыттан тие ыргыттар музыкальный доуголы үләһәлләр. Чугас баалары студияга устан Степан Слепцов ардыгар коластырын сиңетен сорогар кратык сонатон берер. Урут баатагай бөһөлегер үлелебит уопудатаян клуб усран салаячта дерт жоғырдақ. Рейзенден музыкальный программаны қаюе бағылабыд. Основнан бұл компьютерге бұртуле, плагиндарынан. Білігін бұл ханға тоққа үйренендерін, видеомонтажқа, ханға оборудование бұл экран тоққа монтаждыға үйренен, ханға үйленендерін. Анығы улахан музыкалы экраны сылағынан қайчии өңгөтін ағын соттан сөпкі кемчилен ұлымыттыр. Оны таңан қолбон жаңын елеген культурной олығы өссе сәркәксейгім. Онтан нелекке сочча элда суақ кейі түйелбелер әрәрі улуз кейініттен чугас болан арас тірәйін концерт жерер. Янскей звездочкеден оғыларға тірәйін нәқпік талақсын ұтылар. Оны күтті, осколыны күтті өлелді әбет, детсаттары күтті өлелді әбет. Оныттан қанның бары нәйлекке боларын күддік, бәйбет молодежнай, бітірәннер, онына жансовет өлелі тұрар. Культурнай өттінен әттіға интернационалынай бәйелі күддік болар. Онына нұтшылар, хақылар, арасы мұқтырымы балылар, олар күтті тәңгі өлелі әбет. Музыка ырғы сананы көтеғыр, үләға олыққа көғілер күйістеғ. Олин культурлы әттірі әлбағы бұланыңдыр. Итінтен бидестерінен чуар коластақ бір дөйді лақтырын ырғыларын түмен музыкальный альбомы тары болар. Екатерина Мосова, Григорий Николаев, жаңы Чекускай. Манын күніскі тағарыны түміктүйбін, әтәнге болуң, көрсөк қадері.